UGETAM, ülkemizin yanı sıra Doğu Avrupa, Orta Doğu, Asya ve Afrika'nın en büyük eğitim, belgelendirme ve teknolojik hizmetler merkezi olarak enerji sektörüne yüksek kalitede çözümler sunuyor. Her geçen gün gerçekleştirdiği yenilikçi projelerle başarısını uluslararası boyutlara taşıyor. 1996 yılında projelendirme çalışmaları başlayan UGETAM, 1999 yılında İGDAŞ bünyesinde kuruldu. Başta dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün karar vericilerin ve yöneticilerin vizyonları, inançları ve destekleri sayesinde UGETAM, günümüzde enerji sektörünün odak kuruluşlarından biri olmayı başardı. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, İGDAŞ'ımız, değerli hocamız Ümit hocamız ve tüm ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ya Allah, Bismillah diyorum. UGETAM için ayrı bir parantez açmak istiyorum. UGETAM'da yaklaşık 5 yıldır Türkiye'deki 47 doğalgaz dağıtım şirketinin yatırımlarını EPDK adına denetliyor. EPDK adına bu sorumluluğu yürüten ve üstün gayretle emek veren tüm UGETAM çalışanlarına ve genel müdürüne huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bugün dünyanın birçok ülkesinde UGETAM bilgisiyle, tecrübesiyle ve teknik kapasitesiyle sahada çalışıyor. Bundan da gurur duyuyoruz. Tabii bu kendiliğinden olmuyor. UGETAM'ın kurulmasında öncelikle Cumhurbaşkanımızın, şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanımızın, çalışma arkadaşlarının çok büyük katkısı var. Bundan dolayı da tüm emeği geçenlere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Uluslararası bir referans merkezi, deney ve kalibrasyon, ürün belgelendirme, personel belgelendirme, uygulamalı eğitimler, muayene ve denetim, teknolojik hizmetler ve danışmanlık ve yenilenebilir enerji olmak üzere hizmetlerini 7 ana başlıkta toplayan UGETAM, 30.000 metrekarelik alan üzerine kurulu tesislerinde verdiği eğitimler ve üst düzey hizmetlerle uluslararası bir referans merkezi olma özelliği taşıyor. UGETAM, 85 ayrı konuda teorik ve uygulamalı eğitimlerin verilebildiği laboratuvarlar, atölyeler ve eğitim salonlarıyla ayrıca 10.576 metrekare olan açık alanlarda verilen uygulamalı eğitimler sayesinde bugün geçmişte yapılması zaruri olan ve yurt dışında alınan eğitimleri artık yurt içinde gerçekleştirerek enerji sektörü ve ülke adına önemli miktarda döviz kaybının önlenmesini sağlıyor. UGETAM, enerjinin standartlarını belirliyor. Mesleki Yeterlilik Kurumu MYK, Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği Derneği Gaz1 ve UGETAM arasında yapılan protokolle doğalgaz sektörünün kalifiye eleman ihtiyacına yönelik olarak personel belgelendirme sistemini kuran UGETAM, 2006'da Türk Akreditasyon Kurumu TÜRKAK tarafından akredite edilerek Türkiye'de ilk kez TÜRKAK'tan alanında 4 sertifika birden alma başarısını gösterdi. MYK tarafından 01 yetki numarası ile yetkilendirilmiş ilk belgelendirme kuruluşu olan UGETAM'ın gerçekleştirdiği mesleki yeterlilik belgelendirme sınavlarında başarılı olan kişilerin belgeleri düzenlenen belge teslim töreniyle sahiplerine dağıtıldı. UGETAM, enerji sektörüne kazandırdığı 40 adet Türkçe ve 12 adet İngilizce teknik yayınla eğitim ve Ar-Ge çalışmalarında yeni ufuklar açtı. Ölçümde son nokta. UGETAM deney laboratuvarlarında doğalgaz malzemelerinin yanı sıra polietilen su borusu ve ekleme parçalarının da aralarında olduğu 50'yi aşkın deney yapılıyor. Enerji sektörünün ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda tüm hizmetleri sağlamayı kendine vizyon edinen UGETAM, doğalgaz sayaçları ve korrektör kalibrasyon laboratuvarlarıyla tüm doğalgaz sayaçları ve korrektörlerinin deney, kalibrasyon, tamir, bakım ve ayar işlemlerini gerçekleştiriyor. EPDK tarafından yetkilendirilerek Türkiye genelinde 47 gaz dağıtım şirketi için denetim hizmeti veren UGETAM, DSİ ve İSKİ tarafından yürütülen başta Büyük Melen içme suyu temin projesi olmak üzere 3000 mm çapa kadar olan boruların kontrolünü TÜRKAK'tan aldığı muayene yetkilendirmesine göre gerçekleştiriyor. Yenilenebilir enerji sektöründe UGETAM, yenilenebilir enerji alanında Ar-Ge ve teknoloji kurumlarıyla işbirliği içinde çalışmalar yürüten UGETAM,
güneş enerjisinden elektrik üretmekte kullanılan fotovoltaik panellerin ve santrallerin belgelendirilmesi ve muayenesi alanında hizmet veriyor. UGETAM, İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Yenilenebilir Enerji Eğitim Merkezi projesini 2014 yılında hayata geçirerek yenilenebilir enerji sektöründe en verimli şekilde çalışabilecek kalifiye personeller yetiştiriyor ve Mesleki Yeterlilik Kurumu onaylı yetkilendirme yapıyor. Gelecek enerji verimliliğinde. Enerji verimliliği konusunda üniversitelerle işbirliği içerisinde çalışmalarını yürüten UGETAM, ayrıca enerji yöneticisi programını gerçekleştirerek Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Yenilenebilir Enerji Genel Müdürlüğü onaylı belgelendirme yapıyor. UGETAM, enerji sektörüne ışık tutuyor. Ulusal ve uluslararası önemli organizasyonlar gerçekleştirerek tüm paydaşlarını bilgilendirme konusundaki özverili ve öncelikli konumunu sürdüren UGETAM, bu kapsamda 9-10 Mayıs 2013'ten itibaren geleneksel olarak düzenlenen ve ilkine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve dönemin bakanlarının katıldığı Uluslararası İstanbul Akıllı Şebekeler Kongre ve Fuarı'na her yıl ev sahipliği yaparak enerji sektörüne büyük katkı sağlıyor. İlki 2011'de, ikincisi 2013'te ve üçüncüsü 2015'te düzenlenen plastik boru ve altyapı sistemlerinde kalite semineriyle plastik sektörünün devlerini her 2 yılda bir araya getiriyor. Yurt içi ve yurt dışında birçok sektör kuruluşuyla çalışmaları bulunan UGETAM, referanslarına her geçen gün yenilerini ekliyor. Bilgi ve tecrübesini tüm dünyaya taşıyan UGETAM, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Romanya, İskoçya, Almanya, Suudi Arabistan, Bosna Hersek, İran, Makedonya, Ürdün, Azerbaycan, Gürcistan, Japonya, Yunanistan, Çin ve Kırgızistan gibi ülkelere eğitim, fizibilite, belgelendirme, deney ve kalibrasyon gibi alanlarda hizmet veriyor. Gürcistan'ın sektördeki öncü kuruluşu Sokar Georgiagaz ve Azerbaycan'ın en büyük su dağıtım şirketi Azersu, enerji altyapı ihtiyaçlarının karşılanması konusunda UGETAM'dan hizmet alıyor. UGETAM, Çin Seddi'ne dayandı. UGETAM'ın TSE ve TÜV Avusturya Türk'le oluşturduğu konsorsiyum, küresel bir başarıya imza atarak Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi TANAP için 3. taraf gözetim hizmeti ihalesini kazandı ve Çin'de üretilen boruların kontrolünü Nisan 2015'te gerçekleştirmeye başladı. UGETAM, üstün hizmet profilini seçkin kadrosuyla, son teknolojiyle donatılmış tesislerinde ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla geliştirdiği örnek işbirlikleri ve sektöre değer katan yayınları çerçevesinde sürdürüyor. Sahip olduğu bilgi ve tecrübeyi sektörle paylaşmaya ve enerjinin geleceğine yön vermeye devam ediyor. Enerji denilince UGETAM.